Txiv hlob, nej mus saib Nkaj Yaj tus npua rau nram tsawb lub nkuaj npua ne, ua li cas xwb puas yog Nkaj Yaj tus npua tiag, thiab yog tsawb nyiag vov los yog li cas? Nej ho muab tham rau peb sawv daws mloog, es peb mam li ho sib cog sab laj seb ho yuav txiav txim los yog phua lub txim mus rau tus twg, peb thiaj li pom qab tham. Ua no na txiv xeeb laus na, wb mus saib ces yeej pom Nkaj Yaj tus npua nyob rau hauv tsawb lub nkuaj tiag. Nkaj Yeej hais tias tus hauv yog Nkaj Yaj tus npua tiag no. Tub Tsawb los nws kuj lees hais tias tus ntawd yeej yog Nkaj Yaj tus npua tiag thiab no. Tab sis Tub Tsawb hais tias yog Tub Tsawb mus thov Nkaj Yaj nkawd ib niam txiv pem nkawd tsev no na, es nkawd kam muab tus no rau Tub Tsawb. Thaum xub mas Tub Tsawb kuj yuav muab nyiaj yuav no, tab sis ob niag hais tias ua txiv tub nyob xwb ces kom Tub Tsawb txhob muab nyiaj, muab los nkawd tsis yuav, es kom Tub Tsawb nqa coj los tu, es xav theej lwm hnub nkawd ho cov ho tsis muaj lawv no los nkawd thiaj li tau rov qab tuaj thov ntawm Tub Tsawb coj mus tu no ces thiaj nqa Nkaj Yaj tus npua ntawd coj los tso rau nram Tub Tsawb lub nkuaj npua lawm no. Mas Nkaj Yaj ho hais tias yog Tub Tsawb mus nyiag, ho Tub Tsawb ho hais tias Tub Tsawb mus thov ntawm nkawd los thiab no es, koj ua txiv xeeb laus ne, koj ho xav li cas? Peb mus saib ces yeej yog pom tus npua nyob nrad lawm tiag na. Yog neb mus saib twb yeej pom hais tias hauv tsawb lub nkuaj npua yog Nkaj Yaj tus npua lawm tiag no ces tau lawm mas hlob, es kuv mam li ho nrog ob tug tham thiab seb qhov tseeb yog li cas, peb yeej yuav paub hais tias tus twg yog tus txhaum xwb. Ua li ntawd mas txiv xeev laus, wb mus saib ces yeej yog pom muaj pov thawj tim khawv hais tias yog Nkaj Yaj tus npua lawm tiag no, tub Tsawb los nws kuj lees hais tias yog thiab no na. Ces wb ho los piav no rau koj txiv xeev laus, koj ho xav thiab seb ho yog yuav muab txiav txim li cas. Ua li ne kwv Tsawb, raws li hlob nej sawv daws mus saib los no, lawv cov ua kev txwj laus neeg lawv kuj hais tias tus npua ntawd nkoj lub nkuaj kuj yog Nkaj Yaj tus npua tiag, koj los kuj lees lawm thiab tiag. Tab sis ne yog koj mus nyiag tiag tiag pov los yog hais tias koj mus thov ntawm Nkaj Yaj nkawd los? Ua li ne koj mus thov ntawd yeej tsis muaj pov thawj tim khawv nrog nej sawv daws pom hais tias koj mus thov ntawm Nkaj Yaj nkawd los tu no los yeej muaj pov thawj tim khawv ib tug neeg twg paub thiab. Koj ua kwv koj ho muab tham qhov tseeb tawm plaws rau peb cov ua nom ua tswv paub seb. Kuv teb li no rau nej cov ua nom ua tswv suav dlawg paub has tas, kuv yeej mus thov tus npua no ntawm nkawd ib nam txiv Nkaj Yaj tag li na. Tab sis kuv mus thov los kuv mus kuv ib leeg xwb, kuj tsis muaj leej twg yuav tuaj pum hab yuav ua pov thawj tim khawv has tas yog kuv mus thov ntawm nkawd ib nam txiv Nkaj Yaj lug. Tab sis nyob li ntawm tus npua hov ces yeej yog kuv mus thov nkawd ib nam txiv Nkaj Yaj tag tag li. Kuv yeej yuav muab nyaj mus yuav, tab sis ob tug ho has tas kom tsis txhob muab nyaj, ib co ua kwv tij txiv tub nyob xwb ces nkawd muab pub kuv xwb. Kuv kuj tsis xav has tas hnub no ob tug no yuav muab lam has tas kuv nyag ob tug li npua hab no. Muaj lub ntuj hab daim av ua pov thawj, txawm tsis muaj leej twg pum los twb muaj lub ntuj hab daim av pum lawm. Txawm nkawd ib nam txiv ho has tas kuv nyag ob tug li npua no los tsis dlua ntawm nkawd xaav xwb lawm as. Ho ntawm tus npua mas kuv yeej tsis tau nyag tag tag li na. Hais tag nrho lus li no rau nej cov ua nom ua tswv suav dlawg paub na. Yawg Nkaj Yaj, kwv Tsawb nws hais li ntawd ne, ua li ne koj yog tus tswv npua ne, koj hais li cas? Yeej hais tias nws nyiag koj tus npua tiag tiag xwb vov los yog hais tias nws yeej tuaj thov neb ib niam txiv tiag? Koj ho sim muab tham rau peb cov ua nom ua tswv paub thiab seb. Hais li no rau nej cov ua nom ua tswv na, nyob li ntawm tus npua ntawd ces nws yeej tsis tau tuaj thov wb kiag li na. Qhov ntawd mas nws lam dag xwb na, tub sab ncua ncab na, nws lam dag li ntawd kom nws dim nws lub txim tub sab xwb na. Mas kuv tsis zoo siab na, nej yuav tsum npluaj kom tau nws los kho kuv thiab. Tus npua ntawd kuv yuav coj rov qab mus yug na, yog kuv tus na. Mas nej cov ua nom ua tswv nej txiav kom ncaj nruab nrab rau kuv na. Ua li no mas me vauv thiab hlob, kuv xav hais tias Nkaj Yaj nkawd qhov teeb meem no tsis muaj neeg tsis muaj pov thawj tim khawv nrog nkawd pom, tsis muaj leej twg nrog nkawd paub, qhov no nkawd ua nkawd xwb xyov yog li cas tiag. Ces kuv ua txiv mas me vauv kuv xav hais tias yuav tau muab lub txim no tso rau tus me tub Tsawb no ua tus them rov qab rau yawg Nkaj Yaj. Ua li neb, neb ho xav li cas hlob thiab me vauv? Hlob, es koj ho xav li cas? Kuv txiv hais li ntawd, koj ua hlob ne koj ho puas pom zoo peb phua lub txim mus raws li qhov kuv txiv hais ntawd? Txiv xeeb laus, kuv xav hais tias peb phua lub txim li koj yawm txiv hais ntawd los yeej yog na, vim hais tias nkawd qhov lus no tsis muaj pov thawj tim khawv dab tsi hlo li. Ces peb yuav tau phua lub txim li koj yawm txiv hais ntawd ces yeej yog ncaj nruab nrab kawg nkaus rau nkawd ob leeg tib si lawm os txiv xeev laus. Kuv los yeej pom zoo li koj yawm txiv hais los ntawd thiab. Ua li no na yawg Nkaj Yaj thiab kwv Tsawb na, nyob li ntawm neb qhov teeb meem no ces peb kuj tau muab soj ntsuam hauv paus ti hauv ntsis ntawm neb ob leeg huv tib si lawm. Ces peb cov ua nom ua tswv peb txiav txim li cas, neb ob tug neb yuav li qhov peb txiav txim pov los yog li cas? Yog neb hais tias peb txiav txim siab los neb yuav siab, txiav txim qis neb yuav qis no ces peb mam li txiav txim rau neb. Txiv xeev laus thiab nej cov kev txwj laus neeg tag nrho, nej cov ua nom ua tswv, nyob li ntawm kuv tus Nkaj Yaj no ces kuv pom xeeb tuaj rau ntawm nej ua nom ua tswv no lawm ces nej txiav txim siab kuv yuav siab, txiav txim qis kuv yuav qis ntag. Tab sis yuav tsum txiav txim kom ncaj nruab nrab ntug raws li uas tus neeg tub sab nyiag kuv li khoom, ces kuv yeej yuav xwb, kuv yeej tsis cov nyom nej cov ua nom ua tswv li ntag nawb. Ho nyob li ntawm kuv ces txiv xeev laus, kuv tsuas nrog kuv ho mus thov li ntawd es ho tsis muaj leej twg pum hab ces hnub nuav nkawd ib nam txiv Nkaj Yaj hov ho lam has tas kuv tub sab no los tsis ua li cas, kuv mam li pw nti rau lub niag txim tub sab. Es nej cov ua nom ua tswv nej ho nplua miv los kuv yuav them miv rau yawg Nkaj Yaj ob tug. Nej ho muab kuv nplua luj los kuv yeej txaus sab hlo them qhov luj rau ob tug. Ces nyob rau ntawm nej cov ua nom ua tswv suav dlawg nej ho phua lub txim los xwb na. Kuv ces kuv yeej tsis caav ib lug li ntag. Nej phua lub txim li caag ces kuv yuav li ntawd xwb os. Yog neb ob tug neb ho pom zoo li ko lawm no ces ua li no nawb. Yog neb txawj tham ces nej tham tam kev txiv kev tub nram vaj nram tsev ces kuj tsis tuaj txog rau peb cov ua nom ua tswv. Tab sis hnub no nej ho tuaj txog rau peb cov ua nom ua tswv lawm ces hnub no peb yuav phua lub txim. Hais li no na kwv Tsawb na, nyob li ntawm yawg Nkaj Yaj tus npua koj txawm tau mus thov tiag los yog tsis muaj leej twg ua pov thawj tim khawv nrog koj pom, es hnub no nkawd ib niam txiv Nkaj Yaj ho liam koj tub sab tub nyiag lawm los koj txhob tu siab na, tsis muaj pov thawj tim khawv pom. Ces peb cov ua nom ua tswv peb yuav tau muab koj nplua tsib maj los mus kho rau nkawd ib niam txiv Nkaj Yaj qhov koj mus nyiag nkawd tus npua na. Ho nyob li ntawm nkawd tus npua ces koj yuav tau rov qab rau nkawd los yog nkawd yuav tsum tuaj cab nram koj lub nkuaj rov qab mus rau nkawd tus. Es lwm niaj lwm zaus ua dab tsi los xav thov kom nej cov kwv ho xyuam xim thiab ua kom muaj pov thawj tim khawv es yus thiaj li tsis raug lub txim lub thuv na kwv Tsawb na. Tsis ua li cas li os txiv xeev laus, nej cov ua nom ua tswv nej txav lub txim li ko rau kuv los kuv yeej pum zoo kawg, kuv mam li them tsib maj rau yawg Nkaj Yaj ob tug hab mam li muab ob tug tus npua rov qab rau ob tug. Kuv tsis xaav li cas, qhov no ua ib qho kev qha rau kuv kom lwm zaus ua dab tsi los ceev faj xwb os. Ua no na yawg Nkaj Yaj na, peb cov ua nom ua tswv peb tau muab kwv Tsawb no nplua tsib maj los mus kho koj qhov nws tuaj nyiag koj tus npua raws li lub txim tub sab. Ho nyob li ntawm koj tus npua lauj no ces ib pliag no kuv mam li tso ob tug neeg nrog koj mus coj mus cab nram kwv Tsawb lub nkuaj rov qab mus rau neb ib niam txiv tus dua. Es ua li ne peb ho muab nws nplua tsib maj los mus kho neb li no, nyaj koj ua tus tswv npua koj tsis xav li cas koj zoo siab pom? Nej cov ua nom ua tswv nej ho muab nws nplua tsib maj li ntawd los kho kuv no los yeej tau kawg, tab sis mas lub siab xav mas xav kom ib choj ntag ho thiaj li tsim nyog qhov nws tuaj nyiag kuv tus npua, tab sis tsis ua cas, tsuav nej cov ua nom ua tswv nej ho nplua nws tsib maj los kho kuv lawm ces tsis ua cas, tsuav kuv tau kuv tus npua rov qab xwb. Yawg Nkaj Yaj na, hais li koj hais los yeej yog kawg, tab sis tsuas yog hais kom zoo yus siab xwb. Yog hais tias koj tus npua ntawd yeej tsis nyob lawm, koj yeej tsis tau koj tus npua lawm no ces ib choj los yeej yog thiab los mas. Tab sis koj tus npua los kuj tsis tau tuag, tseem nyob rau ntawd thiab ces nplua tsib maj li txiv xeeb laus nplua ntawd xwb ces tau heev li lawm na. Ces ua li no na yawg Nkaj Yaj thiab Kws Tsawb na, neb qhov teeb meem no ces peb kuj tau muab tham tiav tso tseg li no. Es kaj ntug tag kis mus ces Nkaj Yaj los txhob liam koj tub sab os, koj los ua dab tsi los kuj ho xyuam xim thiab, es tom ntej tom qab thiaj li tsis muaj plaub muaj ntug rov qab rau yus na. Me vauv, zaum no koj tau mus hauv nruab yeeb mus pab cov neeg nruab yeeb ne, koj mus txog hauv neeg nruab yeeb ho zoo li cas? Cas koj mus peb hnub no koj mus tau ntau hnub luaj li? Peb nyob rau saum yaj ceeb no mas peb txhawj koj kawg nkaus li os me vauv. Koj rov qab los txog vaj txog tsev yam tsis muaj dab tsi phom sij li no mas wb ua niam ua txiv wb zoo siab kawg nkaus li me vauv. Txiv, kuv mus hauv nruab yeeb ces lawv neeg nruab yeeb koj mus txog ces lawv yeej nyob ib yam li peb neeg yaj ceeb nyob ua zos ncees ais li no thiab. Tab sis qhov kuv mus txog es tau mus pab lawv hauv ces yog tus thov kuv ntawd nws tus tub tau mus nrhiav noj txog rau ntawm ib co neeg, nws li cheeb tsam ces lawv cia li muab ntes coj mus khi, lawv cia li tsis kam tso los lawm xwb. Lawv cov neeg nruab yeeb kuj mus tso tso ob peb tug los lawv kuj mus tso tsis tau ces lawv thiaj li tuaj tos kuv saum yaj ceeb no mus tso xwb os txiv. Thiab tsis tas li ntawd los kuv mus ces ho muaj ntau tsav ntau yam thiab thiaj li mus tau ntau ntau hnub lawm es niam thiab nkauj ntxawm nej sawv daws nyob saum no nej thiaj li txhawj txhawj kuv heev xwb os. Kuv mus sab hauv kuj tsis muaj dab tsi yuav phom sij npaum li cas thiab. Ua es me vauv, es hauv nruab yeeb es koj mus txog lawv yeej nyob li peb cov neeg yaj ceeb no thiab los? Es lawv kuj muaj cov niag neeg phem neeg tsis zoo zoo nkaus li peb cov niag neeg yaj ceeb no es ib tug pheej yuav ua plaub ua ntug rau ib tug li uas nag hmo Nkaj Yaj nkawd rooj niag plaub thiab los? Yog mas txiv, lawv yeej muaj cov niag neeg phem neeg zoo nyob sib xyaw pes daws li peb cov niag neeg yaj ceeb no thiab, es yeej muaj tus phem tus zoo sib xyaw thiab. Tsuas yog hais tias lawv nyob lawv ib lub ntuj es yus tsis pom lawv txoj kev khwv noj khwv haus, yus tsis pom txog lawv tej zej tej zos xwb os, lawv ces yeej nyob zoo nkaus li peb cov neeg yaj ceeb no thiab xwb os txiv. Ua li ne me vauv, thaum koj mus pab tau lawv tus neeg lawm lawv ho hais li cas rau koj xwb koj ho rov qab los tes dawb tes npliag li no? Yog koj cia li mus pab dawb pab dos xwb vov los yog li cas tiag? Txiv, hais txog qhov niag ntawd ces lawv yeej yuav muab nyiaj muab kub rau kuv los lawv yuav muab, muab nyuj muab nees rau kuv los lawv yeej yuav muab kawg, tab sis kuv hais rau lawv hais tias nyiaj kub ces kuv coj los txog yaj ceeb, yog peb Hmoob yaj ceeb kua muag iab kua muag daws xwb es peb tuaj tsis nyog. Ho nyuj nees los los txog peb yaj ceeb ces yog kwv txaij kwv nraug xwb, peb teev tsis nyog tiam tsis nyog siv tsis nyog no ces kuv tsis yuav es kuv tias yog kuv los xab theeb lwm hnub kuv nyob yaj ceeb no kuv nyuaj siab ntxhov plawv ntsib teeb meem no los kuv hu txog lawv los kom lawv tuaj pab kuv thiab xwb no, kuv tsis nqa ib qho dab tsi los rau saum yaj ceeb no li os txiv. Yog li thiab mas me vauv, zoo qhov koj ho paub li ko es koj tsis nqa los na. Yog koj tsis paub es koj cia li muab nqa los mas ub, koj los txog saum peb yaj ceeb no mas ntshe peb yuav ntsib kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam na, rau qhov hais tias cov niag khoom yeeb ceeb ko mas peb yaj ceeb yeej tuaj tsis nyog hlo li na. Tij Tsawb, kuv tsis nyob tsev lawm es kuv nyuam qhuav los txog tsev no, kuv hnov lawv hais tias ib niam txiv Nkaj Yaj ntawd liam hais tias koj tub sab koj pais nyiag nkawd niag npua no, koj tau poob 5 maj nyiaj mus them nkawd thiab koj tseem raug muab nkawd tus npua xa rov qab rau nkawd no. Yog li cas tiag koj sim muab tham qhia me ntsis rau kuv ua kws paub seb tsis nyob tsev es tsis nws tau tuaj koom nej li na. Qhov niag ko ces kwv Neeb, qhov tiag ces thaum xub hov ces yeej yog kuv mus thov ob tug. Kuv thov kuv yeej yuav muab nyaj yuav thiab mas tab sis ob tug has tas txawm muab nyaj los ob tug tsis yuav es kom kuv cia li nqa los tu xwb no ces kuv kuj tsis xav has tas ob tug yuav muaj nplooj sab phem li ntawd muab rau kuv tag lawm no ces ho tseem yuav tuaj lam has tias kuv nyag thiab. Ces peb kuj tau mus tham pem xeev laus lawv, ces xeev laus lawv yeej tau muab kuv nplua 5 maj mus kho ob nam txiv Nkaj Yaj sab phem hov kawg mas. Yeej xav tsis txog has tas ob niam txiv hov yuav muaj nplooj sab phem zoo li ntawd es yuav muab kuv lam ua tub sab li no li tiag. Es yog ua li cas lawv ho muab koj nplua 5 maj thiab mas twb yog koj mus thov xwb ne, twb tsis yog koj nyiag ne. Es ua cas txiv xeev laus lawv ho muab koj nplua 5 maj lawm thiab yog li cas tiag? Ntshe tsis tshua ncaj rau koj lawm pob tij laug. Raws li kuv ua kwv xav mas ua cas lawv ho tsis ua zoo soj ntsuam qhov tseeb ne? Kwv Neeb, qhov txiv xeev laus lawv tsis pum qab yuav has lo twg lawv ho tau muab kuv nplua 5 maj mus kho ob nam txiv hov ces twb yog has tas tsis muaj ib tug puv thawj tim khawv qhov twg pum has tas yog kuv mus thov ntawm ob niag los no na ces ob niag ho cia li lam has tas kuv yog tub sab hab no ces txiv xeev laus lawv kuv sab mas lawv yeej yog xav paab kuv kawg nkaus li hov tab sis qhov tseeb ces kuv tsis muaj leej twg nrog kuv paub has tas yog kuv mus thov no na ces lawv thiaj li tau muab kuv nplua 5 maj li ntawd los kuv yeej tsis tub sab rau txiv xeev laus lawv li os vim rau qhov has tas tsis muaj leej twg nrog kuv pum hab tsis muaj leej twg nrog kuv paub ces ob nam txiv ntawd ho lam kuv yog tub sab li no los tsis ua caag li. Qhov no ces ua kom yus paub puab lub sab hab paub puab has tias puab yog tuab neeg zoo li cas xwb os, es kom lwm niaj lwm zaus yus ua dab qhov tsi los kom yus ho ceev faj thiab yus thiaj li tsis raug lwm tus muab plaub muab ntug los looj rau yus zoo li zaum no kuv kwv. Qhov txiv xeev laus lawv cia li muab koj nplua ko ces tej zaum yog li koj hais ko tiag yog tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg paub hais tias yog li ntawd no ces luag cia li kav xyeem muab yus liam ua tub sab los cia li liam tau. Yog tij laug yuav mus thov luag ib yam dab tsi tseem ceeb ntshe txhob lam tau lam mus thov yus ib leeg os, ntshe yuav tau coj tus puav vaj tsab xeem li nrog yus mus thiab, kom luag ho muaj tus nrog yus pom thiab yus thiaj tsis raug plaub raug ntug li zaum no koj. Thiab koj sim saib seb mas ob niam txiv Nkaj Yaj ntawd thaum kuv yuav nkawd niag ntxhais na, nkawd phem kawg. Nkawd cob nkawd niag ntxhais ua plaub ua xaiv ua lus rau kuv nkawd thiaj muab nrauj kiag rov qab lawm. Nkawd yuav kuv rau coj no, txog thaum kawg txiv xeev laus lawv thab niam kam pub kuv them. Txiv xeev laus lawv tseem haj muab nws nplua ob choj uas kuv mus them nws tus ntxhais nqi taub hau ntawd rov qab rau kuv thiab mas ob niam txiv mas chim tas tas li. Ob niam txiv ntawd yeej phem os tij laug. Nqa dab tsi mas txhob mus thov ob niam txiv ntawd lawm. Yog lawm mas me kwv, yus tsis nco qab xav has tas yuav muaj pluag niag sab phem tag npaum li hov thiab no. Yus xav has tas nyaj lawv yog nam yog txiv yog cov laug lawm ces yus ho mus thov yam lawv muaj, yus ho mus thov los lwm hnub lawv ho tsis muaj los yus ho tau pam rov qab rau luag no los thaum kawg luag tseem rov qab muab plaub ntug coj los looj yus xwb. Ub, chim sab tshaj plaws li os kwv. Tab sis kav liam, qhov no ua ib qho kev paub rau yus xwb os.